Mātou ki Ōwai Marae, Manukōri'i Pā, e hoa mā. Te hau e tāraara nei te wara rere kau atu ki tai o te moana e. Ngā paki kau ki tēnei kiriata o tātou, ā, i runga i ā, tō tātou nei wāhi o Pukamata, ā, kua tae mai ngā iwi o Taranaki ki te marae o Ōwai. Ko te āhua nei he e 200 ngā tāngata kua tae mai ki te marae o Ōwai Manukōri i Pā. Nui ake ngā tāngata Māori, ngā iwi o Taranaki ki te waka nui i tēnei kaupapa waka iraira o tātou. Kia koutou e mātakitaki mai nei mōrena ki koutou katoa mai. Tēnei he uri nō Ngā Rauru, nō Te Pakakoi e kawea atu i a koutou mō te ata. He whare a Waitara e makere i te tohu o te ringa e, Haere mai, haere mai ki te whaikarangi, He whare mātaki ki te kimi i tōna matua i a Ngarue, Ngarue te tūpuna whare e tū mai nei e, E whātoro hoki ana i ōna raparapa poutai, Hoki mai, hoki mai rā, e te iwi e! Ka haere ana ngā, ngā harirū ki roto i te ware o Te Ikaroa a Māui. Pai te kite i ngā kākahu i tae mai nō te ware pupuri taonga o Pukeariki. Haere mai rā te pāpā o taku koi e, I te tauihu o te, i te upoko i te kei-karāno, I te tauihu o te waka rāia e. Haere mai, haere mai kia pāpā tahi ai kā poi, I te rangi nei e. Pai te rongo i ngā reo karanga i tēnei ata maha ngā kaikaranga mai tēnei taha, mai tērā taha oki i konei ki te, ki te pā o Manukōri'i e wā mā he rangi ātāua e rangi mokopuna maha ana ngā ngā tamariki, ngā mokopuna e pōwiri ana ki ngā iwi o Taranaki ki runga i te pā o Manukōri'i i tēnei ata. Ā, ka taea ana te kitea i ngā tangata ki roto i te ware o Te Ikaroa a Māui, ā, e hongi ana, e harirū ana, ā, you know, kore ngā ārai, ā, ngā ārai i te rangi nei. Ā, anō hoki i kite au i ēti o ngā, ā, politicians kua tae mai i tēnei ata. Ā, nō te Kaunihera, nō, ā, Parliament hoki, e hoa mā, pai, ā, te kite i a rātou, ā, nō Taranaki nei, e, e hāpai ana i tēnei kaupapa o te pūtake, te ruruku pūtake rongo. E hoa mā. Uh, yeah, just, just taking a look outside, absolutely beautiful. Uh, thanks to TSH for providing the sound and the uh, screen outside for the overflow. As you can see on our live, we've got about 138 people tuned in right now. Uh, and as, as the whare fills up, we can see many of our people still outside uh, and, and gathering e hoa mā. We've got a lot of the haukainga here. Uh, we've got the couple of the different kura from Ngāmotu, from Waitara e pōwiri ana ki ngā tangata i tae mai tēnei ata, ngā rua ine, a ngā rauru, a Ngāti Ruanui ki te katoa i ō mātou nei karani, i ō mātou nei pa ake i tae mai i tēnei ata. Erangi kia koutou katoa e mātakitaki mai nei. Proud to bring this coverage live to you on our Facebook page right here from Te Korimako o Taranaki. As you can see, uh, there are many people out on the marae. There are many people uh, inside the marae. You can see a shot here of our paepae. Um, and many of our kuia are coming in just after the, the tāne have finished their hariru this morning. Pai hoki uh, te rongo i ngā uh, reo karanga. You know, uh, way back in the days, e hoa, the karanga went for quite a long time and Sometimes the gate to a marae would be so far away that karanga will have to just keep going and going and going. And, and in those karanga, you can hear the stories of our tupuna, uh, whakapapa, uh, there's kōrero tuku iho, uh, there's a mihi to the marae, to the people, to uh, everything that is surrounding the kaupapa of the day. It really is a skill uh, to karanga and uh, I take my hat off to all of you younger ones who are looking into your taha Māori and you're wanting to learn uh, tēnei ao te, te, o te karanga e hoa mā. Uh, but it's beautiful to, to be here and it's a lovely warm day. The concrete is cold, so I'm, I'm feeling for our, our young ones out there uh, on the marae this morning, on the marae ātea. And um, yeah, I bet they cannot wait to put their shoes on. E hoa mā, he kaupapa waka iraira, he kaupapa nui mā tātou ngā uri o Taranaki Te Ruruku Pūtake Rongo. Uh, just taking a look at your screen right now, I can see a couple of uh, raukura there. Uh, we've got Auntie Lola, we've got Auntie Mereana, Auntie Mere, yeah, Mereana. It's absolutely stunning. And, and to follow process as we have as Māori. Uh, so there we go, a lovely shot of our, our tai tamariki, our tauira from the local kura, uh, here for the Aka Pōwiri this morning. Lovely to have them be a part of our day because the maunga belongs to us all. So it's great to have our, our tai tamariki and our tauira from the different kura here. Uh, kia wakanui ana i tēnei kaupapa uh, o te maunga e hoa mā. Ware o Kawano there. Uh, very instrumental person when it comes to ngā kaupapa o te maunga, uh, ngā kaupapa a iwi. Uh, hoki, there's a shot right there, uh, heading down to the back where the signing ceremony will take place uh, later on today. Uh, so for today, our, our first pōwiri was for Ngā Iwi o Taranaki. Uh, for uh, mostly our southern southern tribes, and no doubt the kōrero on the paepae this morning will be something to behold, really. Uh, they are very skilled orators. Uh, they have been in this game, and, and like many Māori, like many Māori, as you grow up and you, you're a pā boy, you're a pā girl, you're a marae boy, you're a marae girl, you get to learn and you get to hear and you get to see, and then eventually you get to... Right. Ah. Sorry, I'm just getting notes uh, thrown at me. You get to learn and see uh, speakers before you and really good orators. They know how to kōrero, they know the kaupapa, uh, they are very informative, and, and at times they can be quite uh, funny, I might add. Uh, so I can we can expect to see something along those lines. E hoa mā, our kai kōrero um, are very skilled in that art. It is an art to, to speak. And for myself, you know, coming on to a, a live stream and having to just yak, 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 and, and try and come up with kōrero as we go. It's really to paint a picture of, of what's going on here for our listeners, not only on the radio, but uh, who are tuned in live to Te Korimako via our Facebook. E te iwi. As our people are still coming in, uh, e haere tonu ana ngā karanga uh, mā te unga wā ine. Uh, kia mihia, ka tika, uh, ki te kaupapa waka ira ira mō te rangi. Ko te ruruku pū take rongo ki konei ki Ōwai marae. E kīkī ana te ware o, o Te Ikaroa a Māui. Uh, pai te kite i o mātou nei kuia, kaumātua, paake, ngā mātua, ngā waea kua tae mai, uh, ki Manukōri i pā i te ata nei. No doubt there will be some very hungry people by 1.30 as well. The crown is expected to arrive at 11 a.m. e hoa mā, but we know how much our uncles love to talk on the paepae. And, um, you know, there's plenty of kaupapa uh, that have happened throughout the year um, and upcoming kaupapa at the same time as celebrating our maunga this morning. Uh, so we can expect to hear some really good kōrero uh, come out of our paepae this morning. As you can see there on our live stream, uh, plenty of people out on the marae. And that particular marquee right there, uh, there is a massive big screen, like you're gone to the rugby or something, e hoa mā. So um, no doubt everybody will be able to hear, everybody will be able to see here on the marae. And to be a part and and a part of what's happening inside Te Ikaroa a Māui. That's out ware uh, where this is all taking place here at uh, Ōwai Marae. A lot of people I can see have dual roles. E hoa mā, so um, they come in, they, they're cameramen and cameraman and woman in the morning. Then they come on, come inside here, they put on their pew pew, uh, they put on their black skirts, they go out there, they do a pōwhiri, then they come in, they get changed again, and then they um, head in. We're going to head into the Whare Te Ikaroa a Māui where the E rere kōrero will ki be a taking whenua place e Ngarue i right te now. wāwā ki a koe e Ngarue e. E rere e te hau whenua, he hau whenua, he hau moana whakaroro ki tai tonga, ki tai māuru, ki te iho tū, ki te iho whenua, ki te iho tangata nahi ni ahu. Tēnei ka whai tapuwae, tēnei ka whai taumata, tēnei ka whai marae whare o ngā mātua i au e ngaro nei. Whāia e au aku tapuwae, he ō tapuwae nō Tāne, he ō tapuwae nō Tūmātauenga hei hoa whakapiri anō Rongo. Tēnā i whakanguha mai ai tēnā piringa e tēnā rā koutou. Tēnā rā koutou e ngā waka kua tae mai i runga i tō tātou nei marae o Manukōrihi. Tēnā rā koutou i uru mai i roto i te whare e karanga i a Rangitāke te pou āwhā ki a koutou i tēnei wā, ara mai. Nau mai ara mai ki raro te tuanui o tēnei whare a Ngāi e te iwi hei whakamīhā atu i tā Māui Pōmare a haramai, a haramai. Ka tēnā e mihi atu ki a koutou o Kurahaupō waka, mai o Nukutaipari tae atu ki Ōuri. Kua hoki mai koutou ki tēnei taha o koutou. Te wā i noho ai tō tūpuna i mua atu rā a Ngārue, ā, me te kōrero e iri tonu ana i runga i te, a te wahoro o tō tātou nei marae, ā, me te whare kāpito, te whai tara nui a Ngārue, nau mai e hoki, ā, ki tō tātou nei kāinga. Mai Ōuri tae atu ki Taipake, e mihi nui ki a koutou. Aotea utanga nui mō te kai, mō te kōrero, ā, mō te taonga. O koutou i hoki mai ki tēnei peka o koutou, a mai te wā o Turi Āriki nui me tōna hokinga mai, haerenga mai te kāwhia a te whanga Aotea a tae atu ki Pātea, ki tōna taenga mai ki Waitara nei, nā, kua timu te tai, kua pā tōna waewae ki te awa, me a ia, ha! He tara te wai, ā, he matao. Mai tērā wā tae noa ki tēnā wā, ko Waitara tonu te ingoa o tō tātou nei awa, ka mihi kau atu ki a koutou e ngā rangatira, e ngā mātua o Aotea waka. Arorea mihi nui ki a koutou o Ngāruahinerangi, me te kōrero parau kau, tū kau. Ka mihi nui. Mihi nui ki a koutou a Ngāti Ruanui, Mohao. Ka mihi nui ki a koutou. Tae atu ki a koutou o Ngā Rauru ki tahi i hoki mai ki tēnei whare, ki tēnei kāinga o koutou a Haramai, a Haramai. Ko tēnei whare o koutou ko Turiārikinui tēnā me tōna hoi kautū ki te rangi. Ha, ko tērā ko Toi Kairākau a kai muri ake. Ko tēnei ko Tītokowaru pōwhiri mai i a koutou. Ana, tae noa kia tau kē te hapemana, kia kore tātou e wareware a tō tātou hononga a ki tō tātou Kīngi, a tō tātou Kīngitanga. Nō reira, haramai, haramai Aotea waka, haramai e te iwi, e whakanui tō tātou nei whare i runga i tēnei kaupapa a whakahirahira i tēnei rangi. Hanau mai. E kui mā, e koro mā, anei rā te mihi o te hau kāinga ki a koutou. Nei rā te mihi o te hau kāinga ki a koutou kua uru mai hei iwi kotahi tātou i tēnei rangi. Anō reira, ka mutu tā mātou mahi o te hau kāinga, kua tae mai, kua whakatau mai, kua rarau mai koutou i roto i tēnei kaupapa, i roto i tēnei whare. Haere ngā mihi i runga i a rātou mā te hunga kua moe, Ngā mate kei runga i a koutou, ngā mate kei runga i a mātou. Ko rātou hoki e pīataata mai e ngā whakaahua i runga i te atamira o tō tātou nei whare. Te haerenga mai o tēnei kaupapa te hokinga mahara ki a rātou mā, ā, a A, a Pēhimana mā o te Poari Tarati o Taranaki Whānui. Nā kua tuatahi anō tātou i roto i te ingoa ko Taranaki Whānui kua tau mai i tēnei wā, ā, kei a koutou, kei a koutou tēnā tātou katoa. Nō reira, ā, huri nō tō tātou nei whare kua mutu aku mihi, ka tukuna atu ki aku tuakana o ngā rārangi rangatira e noho mai nei ki tēnei taha. Mai Pareninihi ki Ōnuku Taipari, Ōnuku Taipari ki Whakaahurangi, ā, kei konei ko Ngāti Tama, ko Poutama Whiria. Kei konei a Ngāti Mutunga, kei konei oki a Ngāti Maru Wharanui, a me ngā hapū katoa o Te Atiawa, mihi kau atu, nau mai, haere mai, tēnā rā koutou, ā, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Rāwei, rāwei. Tangia taku ihu, hep, hei! Tangia taku ihu e waka makuru nei ko au pea e te turia ki runga he mahi i pare koe ki miti mai te arero maringa tohua he waka koia e tika taku takiritanga te karu o te kuini ka piki ngā rongo o te witi kei runga hapai ngā tuau ki runga o Parihaka kia whakarongo mai moe a ui reira hei pānui atu ki te iwi o Tītoko ki tāku whakaaro he makau tupu koe ka mutu pea e ngā rangi aniani tēnei anō rā tō raukura ka titia ma te hau o waho e tiki mai he wawati i te weherua ko iwa ke ai kōrua he kai mutunga kore ki taku tinana nei nō hea ngā mate paturei aku hoa te karawhiu ai i te kino i ahau kei noho au i te ao hei kome au mā te ngutu. Ā, nō reira huri nō tō tātou nei whare, ā, ko te pō te kaihari o te rā, ko te mate te kaihari o te ora, ā, e aku rangatira, tēnā koutou, ā, tēnā koutou, ā, tēnā tātou katoa. Kāti. Ko tērā te reo nā David Dorbar tērā e whakatūwera i tō tātou nei kaupapa mō te ata. Ki konei, ki Mānawa mai Ōwairara. ai te putanga o te Ariki, mānawa mai ai te putanga o te tauira. Ka eke ki runga rupe, ka eke ki Rangitāuaua. Tēnei te whatu kaiao kai te kaunga tapu. Mauri tū te whiwhi a nuku tū te whiwhi a rangi. Tāwea i waho rawea i waho tēnei tō mauri ka whakapiki tēnei tō mauri ka whakakake. Ko te mauri o tēnei ariki ko te mauri o tēnei tauira ko te mauri o tēnei taonga ko tēnei huihuinga o tātou i runga i tēnei kaupapa me te kōrero anō rā ko te tītō e aka meingatia e Punawai koropupū Ā, kua tukitukitia e te poaka e kore nei e mimiti, ka koropupū, ka koropupū, ka koropupū. Whiria te ka i runga, whiria te ka i raro, whiria te ka uta, whiria te ka tai, whiria kia ū, whiria kia mau, whiria tāua ki tēnei muka kaupapa, ki tēnei muka whāriki e takotohia mai rā i runga i tēnei kaupapa, ko ngā waka e toru, Ko Tokomaru, ko Kurahaupo, ko Aotea. Kua rarau mai rā ki roto i tēnei whare e tū mai nei, arā, ko tō tātou tupuna whare, ko Te Ikaroa-a-Māui, ko te mauri kei runga, ko te mauri e rangi. A mauri pū kei waho kei te whai ao, kei te ao marama, he rongo whakairi ake ki runga ki runga ai. Torotoro a Witi waka maua kia tīna. Tīna! Hui e! Tāiki e! Anā, me hoki atu rā ki tērā wai, haere mai rā. Arā, ngā mātua tūpuna i runga i te au o te wai. Anā, ko, ko tērā te wai, ko Moakatino, i rarau mai atu rā ko te waka o Tokomaru. Tēnei rā, e noho nei nā ko Tokomaru e mihi atu nei ki a koutou kua haere mai nei, kua haere mai nei, kua haere mai nei. Nō reira me hoki atu rā ki a rātou mā kua rukuruku taipo. Rātou mā kua haere ki tua o Paerau, rātou mā e whakairi mai rā i runga i ngā pātū o tēnei whare. Anā, ko ngā mate o koutou, ko ngā mate o tātou. Anā, me mōhio mai rā tātou, he rā nui tēnei, he rā nui tēnei, he rā nui tēnei, engari anō rā ko rātou mā kua haere atu, hoki wairua mai, hoki wairua mai, hoki wairua mai. Hoki wairua mai rā tātou ki ngā waihotanga iho i runga i tēnei kaupapa. Anā, ko te whakahokinga mai rā o tō tātou kāhui maunga. Anā, e waka kotahi ai tātou i runga i tēnei, rā runga i tō tātou maunga. Me kī nei e toru ngā waka, engari me kī anō rā kotahi te maunga, e rarau mai rā tātou, e rarau mai rā tātou, e rarau mai rā tātou. Nō reira, koutou rā, koutou kua haere mai i te pūtaketanga mai o te awa tupua, hara mai ki roto i a tātou. Te Āti Haunui a Pāpārangi me ngā karangatanga maha i roto i a koutou. Hara mai, hara mai, hara mai. Anā, kei konei nā tō tātou toki ko Poutamawhiria. Ko Poutamawhiria tēnei e whiriwhiri ai a tātou i runga i tēnei moka. Nō reira koutou mā, rā runga i tēnā, hara mai, hara mai, hara mai. Hara mai rā koutou ki Ōwaipaitara, hara mai rā koutou ki Manukori'i, tēnei rā te Manukori'i e kori'i mai nei i a koutou. Anā, ko rātou mā, ngā wāhine, te hau wāhine, e raranga mai rā i a koutou, e raranga mai rā i a koutou. Nō reira koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, huri noa i tō tātou ware, tēnā rā koutou katoa. Ko te Amoroa Ka te Clifton tērā. potonga nā runga o Pōneke rā i. E whakamana atu nā te iwi ki reira i te wā e tama. E taro tangata ana ka ara mai. Tēnei tako kei te whenua āpiti. E whaeke kauri tua i ahau, ngā iwi marike nā. Tauna iho ai tō kiri o te mākau, tēnā ka riro. I te rōpū au e taka i te rangi nei. Tauri mai o matanga wai e rere i roto wai tara ko te wai tēnā i tuku. Ai ai tō kiri rā kei roto mataranui nāku i miri iho. Kia pai atu koe te haere ki Arora, maho tupuna. Koe pōhiri mai, nau mai e tama, tātou ki korui. Kia piki atu koe i te rangi tuatahi, i te rangi tuarua. Kei reira te ora ka ua au e tama, i tuku atu koe kia whakatauria. i ako ai i a koe i te nui a Atiawa i te ra i Ruanui. Ā, ko Waitara, ko Waitara, ko te rā tēnā i mate ai te whenua, i mate ai te tangata. Anā, kua haramai rā koutou ki te, ki te pou āwhā e tū mai nei ko Wiremu King. Nā, me hoki atu rā ngā mahara ki tērā wā, te rā o Mai'e, i tūtū ai te puehu i runga i tēnei whenua. Anā, ko te muru me te raupatu, tērā āhuatanga i tau mai rā ki runga i a tātou. Engari anō rā, ko tēnei kaupapa e tū ake nei, he rā hei whaka, whakaora i a tātou, anā, i runga i tēnei mea, te oranga tonutanga o tātou i runga i tēnei whenua. Me te kī anō rā, ko te tītōhea ka meingatia he puna wai koropupū, ā, kua tukitukitia e te poaka e kore nei e mimiti, ka koropupū, ka koropupū, ka koropupū. E koropupū tonu atu rā ngā uri i runga i te mata o te whenua, i tēnei rā, me ngā rā ko te heke aku, heke mai nā. Nō reira, koutou mā, tēnā koutou, tēnā tātou, tēnā tātou katoa. Kia ora. Ko te ruruku pūtake rongo i konei ki Ōwaimarae arā ko Te Amoroa Clifton. E toru ngā waka engari kotahi te maunga. Me kī, Tū mai Taranaki Piataata ko Tokanohi kia rite ki te rā o Pairangi e. Te tū atu aku nui tae atu ki a koe te tupuna o te ao, ko rere mai te ngātari eei ono mo te unga nei. Kia tipua koe nei kia tipua pōpō. Tai, tae mai tō kiri tō toki ma ū, ma ū rawa. Nā rā tā ia. E mea atu tēnei ki a ia te tupuna o te ao e noho mai nā ki runga i te poe te toe te tangata. E mihi nei tēnei a ki a ia te tau eke maunga a Taranaki. E tū tēnei tō mokopuna e mihi ake nei, e mihi ake nei, e mihi ake nei. E mihi ake nei mō ngā mamaetanga roa, mō, mō ngā mamaetanga o ngā tau ki runga i a koe. E mihi nei ki a koe, nei rā ko ō uri, i runga i tēnei rā, e whakamihi nei ko tō mana anō ki runga i a koe. Me kaua e kī, i wehe ko tērā ko tō mana, e kāo. Engari tō mātau kia eke ki runga i a koe, kia hono anō ki a koe, ana, koina te mamae. Nō reira e Koro Taranaki, kei taku tūpuna, tēnei ahau e tuohu nei ki mua i a koe. Otirā e te hau kāinga, Te mana whenua, mihi mai rā, mihi mai rā, mihi mai rā. Mihi mai rā ki a mātou kua whakaeke nei ki runga i tēnei marae tapu o tātou. Kia kaua anō e kī, anā he waewae tapu mātou kua eke rā ki runga i a koutou, e kā. Nui rawa ngā pāranga o ngā waka e toru nei o Taranaki. Nō reira, kei aku whanaunga, mihi mai, mihi mai, mihi mai. Whakatau mai rā i a mātou. Whakatau mai rā i a mātou. Whakatau mai rā i a Aotea waka. Whakatau mai rā i a Kuraaupo waka. Mātou kua eke nei ki runga i a koutou. A Ngā Rāuru, Ngāti Ruanui, Ngā Ruahine, Ngāti Maru, a Taranaki, tēnei mātou e mihi kau atu ana ki a koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou. E wawāhi mai rā tēnei, māku nei te kōrero a mō to mātou waka a Kurahaupo. Kaupapa hirahira tēnei haere ake nei i tēnei rā. Nōku anō te, te hōnore. Nōku anō te hōnore kua hōmai nei tēnei wāhi māku te whaka, whakaputa reo, whakaputa aroha ki runga i a koutou, otinō ki runga i a tātou te eke maunga a Taranaki. Ko ōna awa e rere ana ki roto i ngā waka e toru, ki roto i ngā iwi waru o tēnei maunga. E tangihia a Upe, e tangi ia a Roimata, ana ki rātou a Koahurimata. Rātou i erana, e ri ana ki a, ki roto i a Puna Maima ara, tēnei e tangi otuotu ana a ngākau i tēnei ra. E oki maara ana ki te wā tamariki ana au, ko tērā hunga pērā ki a Koro Sam, a Koro Tom mā, rātou i pakanga nui, a ki tēnei o ngā kaupapa. A Koro Uirangi mā, a taku pāpā Te Rū, a Te Miringa, koina te, te hunga i mahara ana au i te wā i haere au ki ngā hui, ki ngā kaupapa nui o te maunga, i ngā rekereke o taku pāpā. Noa, noho ana au ki ana rekereke i ngā huihuinga pēnei. I tēnei rā, ko ahau te mea e tū ake nei. Nōku anō te hōnore. Otinō, nō mātou anō te hōnore i tēnei rā, kua haramai kia, kia tūturu nei ngā kōrero, kua tohungia ki te pepa. Ki ahau, ko te pepa, ko te pepa. Kawe, kawe, kawe whakaaro, i wehe katoatia to mātou mana ki runga i tēnei maunga e kao. Engari he taha anō tēnei, ana te pene me te pepa. Nā, ko hoki katoa mai rā tōna mana motuhake ki runga i ōna iwi, ki runga i ōna uri, ki runga i ōna marae, ki runga i ōna mokopuna. Tēnā rā koutou, kua tūwhera mai te whare i tēnei rā, kia tutuki pai ai tēnei kaupapa. Ehara mō tātou kua huihui mai i tēnei rā, e kao. Mō ngā uri whakaeke. Rātou kāre noa kia whānautia mai ki roto i tēnei ao kikokiko. Mā rātou. Ana, koira te pakanga o te hunga i waha ake nei. Koira tō rātou pakanga nui. Whawhai kia, kia tutuki i tēnei kaupapa. Ana, ko mātou e hāpaitia nei, ko mātou ngā kaikawe i tēnei rā. Nō reira e mihi ana ki a koutou. Koutou i huihui i ngā kōrero kia hoki mai rā te mana o tō tātou maunga. Nui rā ko ngā kōrero i roto i ngā tau, nui rā anō ana a mātou whakaaro ki tō tātou tau eke maunga, ana kua, kua kitea i te hunga kua, kua eke mai i tēnei rā. A nō reira, ki aku iti, ki aku raʻi. Me noho tēnei rā ki roto i a Puna Maumahara mō ake tonu. Koutou, taku whānau, kaha ki te tito waiata, tito waiata mō tēnei rā. Koinei taku wero ki a koutou, tito waiata mō tēnei rā. Kia noho tēnei rā ki roto i ngā waiata ka whakahua a tātou mokopuna kei ngā rā kei mua i a tātou. Ka ora ake nei i roto i ngā waiata mō ake tonu. E pērā ki ngā waiata ka waiatatia tātou i ēnei rā. Nō reira, he, he pai kia āpiti anō, ā, kia, kia, kia rahi ake ngā waiata i roto i te kete o, o Taranaki maunga. Nō reira, ki aku iti, ki aku raʻi, huri noa i tō tātou are, ki runga i tō tātou kāinga, tēnā koutou, tēnā koutou, ā, kia ora mai rā tātou katoa. mau. Poi kia mau. Poi kia mau. Poi kia mau. Ko te poi taupatupatu. E rere rā, e rere rā te motu nei ki roto ko ia o Parihaka nā tohu e whakahaere mai ngā tikanga i tere paepae ai te motu nei tō pikitanga kei te purepoto eketanga kei toroanui ki a whakarongo koe ki te reka mai o te kōrero hei, hei, hei. Mātau tonu au ki a koe tohu e te ngākau whakapuke tonu me aha ia rā e māuru e ko te hau ka weru waka mōmotu e whiu whiu ana kei te uru e kei te tonga ka ara mai ki roto ka kōari ari ei ei ei. Tukuna ma te korowai te tō mairangi e waka mākūkū i a tātou katoa, huri noa i tō tātou piringa pouware, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou. Ko te ākau ware oka tēnā e tīoriori ake ana i tēnei ata ki roto i te i te whare o Te Ikaroa a Māui. Te mauri kei runga, te mauri e rangi, te mauri ora o Rauru. Ko Tupuakawa, ko Tawhitokawa, ko Te Mātoi o te rangi. Tēnei hoki ra te taketake e rongomārua o Atuma. Whakaeketia ki runga i te moana waiwai ki runga i te moana tuatua, ki runga i te moana oruoru. Oruoru koe whakatūpuria e kawa ora. Eke iho mai e kawa ora. E rongo e whakairi ia. Turuturu o whiti whakamaua ki a tina. Tina. Aomia ui e. Taiki e. Taku taumata tonu ko runga ko Ruapehu. Ka te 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 tiro mai te kāhui maunga ki uta ki te kāhui maunga ki tai. Tēnei au te manu kōrero whai atu nei i te ara whakaororua Taranaki. Kia wawe ai taku taenga atu ki ōna rekereke. Tika tonu te kōrero nei ka karangahia, ka karanga mai te maunga tipua me tae mai te awa tupua. Ka tuia, ka tuia, ka tuia, ka uia. Ka tuia te kāhui maunga. Ka uia te kāhui rua. Kia tūtahi ai te kāhui maru. Nō reira ka huri atu ki a rātou. Ngā mate. Ruku ia te ruku o te kawa ki rō puna mā ara. Kia tangi ia atu ki a rātou i hinga ki te muru o tai. I raro i te taupē iti nō te muru me te raupatu. Reira te kī ake, Te Āti Awa Taranaki nui tonu, tēnei Wanganui pōpō e hoki mai ana. I runga i te pūehutanga e tūtū ana ki runga o Tātaraimaka. Tika tonu hoki nō ki ngā, ki ngā mate o nana ino. Whirinaki kauaka ki te pō o Tāneroroa. Ki roto o Ngāti Ruānu, ki Te Whānau Camp. Ā, ka tangi atu ki a rātou te kāhui iriiringa e toimaha ana i tēnei wā. Nō reira, e tai, e tai uaua noa rēua, e tai mī ngā tangata, e tai mī ngā aroa. Ko rātou ngā whetū ririki kua iri mai nō ki te wata nāmaru, ki te puanga nui o Ranginui e tū. Nō reira nā te pūpuki i au ka ua te māra, ka ua te wānanga, ko au tupu, ko au roa. Ka nōhia ātea, ka puta ki waho ko te pō. Ko te pō i tūturi, ko te pō i pēpeke, ko te pō i oti atu. Oti atu koutou ki te pō, nau mai te ao. E te ware, karanga. Huri atu ki a koutou, e te wiri kōkō e no'ono'o mai nā ki runga i te paepae. Anā, hoki nō au ki Te Taurawhiri Poropiti, tiki atu tēnā whēnū nā te poropiti mātahi, Āparahama Taonui. Ko te ara mai e ngā rara nui ko ōna niho e kaura ko tona kai e wenua. Ako ake nei ko te ara mai ngā niho kaura o te Karauna. Nō reira, wepua te kino me te aroha. E ai te kōrero e tītia mai rā i runga i te raukura. Nō reira, karanga mai ki tēnei waka tāngata, ngā kawa o uta, ngā torea o tai. Nei rā mātou ngā kawa o uta e whai atu i ngā takahanga waiwai o te tokorua rā o te kāhui tōhonga ki runga o Taranaki ko ia titi. Ko ia Tani, Tani Haupapa. Nā rāua i mahia te mahi pai kia oo ai te rongo hei whakapiki mauri ora mō tō tātou maunga Matua te ta. Heka iho ana ki nga torea o tai. No reira karanga mai ki a matou nga porea o tohu kakahi. Ina te rongo o te pae ki runga o Kawaiki. Ina maranga nui ki runga o Pungareu, ki Parikino. Aere nei, aere nei. Engari e ara ma Wanganui hei toroa te kōrero, me areare atu ki ngā kupu whakatūpato nā Turi ki a Rongorongo. Ko e tumutumu te kōrero i Awarua. Mā koutou. Mā koutou hei kōrero i ngā kōrero. Kia ea ai te mākao, te tangi otuotu e tahu ana i taku ohu. Mō rātou e iriiri mai rā ki te pakitaraware. Kei runga ngā ngā rongo ware, ana, waipari ninihi, kei raro taipake kei runga. Nō reira tēnei au anō hoki, e mihi atu ki a koutou, ana, i runga i te kōkō, te kēkō, i te ūrepo o kai iwi. E mihi atu ki tēnei, ngā tohu maumahara o tā Māui Pōmare. Tēnei te mākura e mihi ana. Nō reira, uia, uia, tuia, tutuia. Tuia ngā moko o te taura wiri ariki. Uia ngā moko o te taura wiri poropiti. Tiri tika rawa ana. Ka pīkau nei te rae ki Taupiri maunga. Ka mihi atu ki tō tātou Kingi a Tūheitia. I tono awa rangatira ki a rāua tamariki mokopuna. Tae atu ki te kāhui ariki nui tonu. I runga i ngā kōrero o ngā pou o Rongo i te awa, ko te riri kore, ana, rāua tahi, i runga i taia kōrero, rire, rire au pai mauri. Nō reira, kāti, mimihi atu au ki te pou kōrero nā Tītokowaru. Tāna e koke atu, E kore au e mate, ka mate ko te mate. E kore au e ngaro e kākano ruiruia mai i Rangiātea. Nō reira e ngā kākano ruiruia mai i Rangiātea, koutou tātou e tū tahi ana nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ka haere ngā weri rire nā ki te rangi, Aia a aia e manu korihi nō te tau Kia kōkiri mai ai ki runga i te taupata o Hautaina ki runga i te kapihau ka whai ai te moana waia a Hawaia e te iwi e Puritia to mana kia mau kia ita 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 mau tonu. Te reo kōrero o Tūrama Hāwira tērā e hoa mā. He whakauri mai rā e taku rahi. Ai te pērā haere rānō tēnei paepae o mātou, hoi anō ko tā karakia hei whakaita i a mātou, Kaukau ki uta, kaukau ki tai, kaukau ki tēnei kaupapa e ara i ka tauhou. Pikipiki maunga tāngaengae, pikipiki kaupapa tāngaengae, hei ō mai tāngaengae tēnā. taku mihi atu ki a koe. Rongo kē mai nō koe i ahau otirā i a mātou i kōrero rā ngā waka ka eke ki runga ki a koe. Nō te atatū nei mātou ka rongo i te hau makariri tā ētehi. Taku titiro, ko te whaka, ko te ātarangi a ō tātou mātua tērā nāu i oraora mai ki runga i te kaupapa e tū nei, e koro maranga, maranga, maranga. E ai tino tōna kōrero Ruataranaki, Matua te tapu. Rongo kē nō mātou i ngā kōrero a Tongariro, Matua te toa. Arā, ko Ngāti Rangi haramai noa i are mai ngā maunga ki konei, i te mea ko koe tērā i whakarere atu i te awa tupua kia tau mai ki konei. Pūmau tō noho! Pūmau tō noho! Kei pōhēhē mai haramai rātou ki te tiki i a koe, kāo! He whakanui i a koe, he whakatauira i whakatakotoria e rātou māu hei, hei whai atu. Nā tō tāua awa tērā, ko koe tērā, whiria te muka taura, tēnei a Wanganui i eke mai, otino Aotea waka, Ngā wā kai whakauatia, mihi mai ka ki ō tangata kua tae mai ki a koe. Ki te ātarangi a ō tātou mātua, ō tātou koroheke, kuia te wā i a rātou timata kē te rere mai o to toto ki a rātou. Mo tā tātou he kawe i te kaupapa. Kai te tika, ehara i te mea he whakanui i te rā mo te hainatanga, he pepa anō te pepa, he pene anō te pene. Kai wērā tērā ka mau ki te ngākau, ki te whatumanawa, pūmau te mau, pūmau te mau. Āti rawa, kia poto rā tēnei noi o. Ehara i te mea ko tā mātou, kei te akiakina mai tēnei tuara ōku kia tere te noho. Nō reira rā, e te maunga me ō uri, me tō tātou whare, te mauri ngūngū rākau, i tuaina mai rā tēnei kaupapa, tū mai koe, e te whare, kei te mihi a koe. Kei te mihi a koutou e aku mātua, Koutou ka riro, kei wareware. Ae ko koe tēnā, engari ko koe hoki tēnei. Tū mai rā te kaupapa, ko te tangata anō, engari ko te kaupapa, nā te, nā te kaupapa anō te tangata i piri mai, i tō mai. E ora mai nā koe i te whakaaro arorehu a te tangata, mai nō, mai nō, moho anō nei, nō reira e te whare, tū mai. Kei te pai, Hei ō tangata, ā, kua haramai a teina ki a tuakana, kua haramai a tuakana ki a teina. Ka rau te kī atu ko te we, te we. Nā tātou anō tērā te whiriwhiri. Tēnā tātou, tēnā tātou, huri noa, tēnā tātou katoa. Hikihikitia ria ria ki ngā hapa hapa i ngā ranga ranga ia te tapuwae o taku waka nei rere uru uru rere a manu rere take take i tū ai keu ai mania ai paeke Haere ai, tama ki tona whenua. Tama te tama te ema ema ka puta kei tua kei waho kei a tama kotahi kei te mokopuna Kei te waea, kei te ao mārama, he rongo whakairi i a ki Whakairia ki rā ki runga turuturu o Whiti whakamaua kia tina. Tina. Haumia hui e. Tae. Tūngia mai te pōrepa kaukau te māmā, e āio kei te rangi engari he kaupapa kei tēnei rā e eke ana. Ko te pou o Ngā Rauru tērā mohi ā pou pūmau tōno o pūmau te mau. Tēnā tātou te ia o ngā kōrero, tō tātou tau eke maunga kua karangahia nei tātou kia uiui tahi nei, ā, Ira i te mea ko ngā iwi o Taranaki e mihi ana ki ngā iwi o Taranaki, kua tutuki tērā wāhanga, ko ngā iwi o te maunga. Engari, e tika ana ko te kāhui maunga tēnei e noho nei, waiho mā ngā maunga e wiriwiri ko wai te tuakana, ko wai te taina. Engari te kāhui maunga, Te Ati Aunui a Pāpārangi, tō tātou awa tipua, Ngāti Rangi, Ngāti Apa, koutou katoa kua eke nei tēnā koutou. Nā, Ngāti Haua, Ngāti Haua, tae atu ki Te Whanganui-a-Tara, ngā whanaunga, ngā hononga o reira kua eke nei ki runga i te reo karanga e kara, e kora. E Jane, tēnā koe. Te Tauihu, E Rita, koutou kua eke nei. E tangi ana ki ngā mate ko tō wahine tērā i tōna wā e Jane, kua kawea mai ki runga i te kaupapa tuhituhi tahi nei ko tō tātou pou kui Aunty Jean ka tahi nei. Tērā reanga, rātou ki rātou e te taira, mēnā ko koe kua tae mai hei, hei kānohi mō tō tātou Kīngi, A te koro, koro nei ana i tērā wiki, na, ka tukuna ngā, ngā manaakitanga ki runga i tō tātou Kīngi, whakaaro nui nei mō te kotahitanga i raru i te maru o te Kīngitanga, na, ko tātou e kotahi nei, ko te tau eke maunga tona wai. Na, ka mihia ko ngā tohe, ahakoa ka kīia, ka patua te rangimāria, te, ka patua, ā, te rangi, te rangimārie, Na, kua mōhiotia nei ētahi wā ka tū mārō nei tātou ka tohea te Karauna. Na, koira te mihi ki ngā kaiwiriwiri, kua tutuki te rā nei. Ko reira taiho ake a konei ka ake nei te Karauna ki runga i te kaupapa. Ngā Minita, nō reira e Debbie tēnā koe tuaine, ā, te tuakana. Koutou e tama, ana ehara i te mea ko te pōtitanga tēnei rā waiho Rānei kua tae mai koutou hei uri o te maunga e mihi ana, mihi ana. Ana waiho ake ēnei āhuatanga e tangi ana te ngākau. Nā ko ngā whakaahua kua tū nei me ngā korowai tūpuna e maui ana i ētahi mātau, ā, Tēnei taonga o tātou, ka tuhua e rangi nui tēnei rā. He kaupapa nui tēnei rā. Ko tātou katoa ngā pou o te iwi, o tō tātou maunga, tēnā koutou, tēnā koutou, kei runga, kei raro, kei waho, kei roto, rirerere au, ko tutuki, ko tutuki tērā wāhanga. Ka pai whānau, so I better pull out the notes. Rire, rire, hau, pai mārire, e hoa mā e mātakitaki mai ki tēnei hōtaka i te rangi nei, koirā te, te reo rōreka o ware, Wareoka Wano, e hoa mā. I tēnei wā tonu, kei te whakamarama ia ngā nekeanga i te wā ka tae mai te Karauna, e hoa mā. Nō reira, just, um, just to everybody watching on the live feed this morning, sending some shout outs to uh, Carrie Fitzgerald, to Tāpiri, Patricia Pera, Troy Hōtene, Casey Wano, Mariana Mana Beach, Moana Williams, um, Charissa Louise, Tracy Te Moananui, Jackie McAllister, Sarah John Tito, Leilani Fenton, uh, Rangi Tōriki Haddon, uh, Pena Simeon Birdling, Troy Hōtene, and to everybody uh, who has tuned in this morning. Uh, we're here at Ōwai Marae, uh, Manukōre i pā, mō te kaupapa waka ira ira. Ko tēnei, ko te ruruku pūtake rongo e hoa mā. Uh, we have had David Doba, uh, who opened up our day here at Ōwai Marae, e whakatūwera i tō tātou nei kaupapa. Te Amoroa uh, Clifton, uh, who also spoke on the pae this morning, e toru ngā waka, Engari kotahi te maunga tānaki i runga i te paepae i te rangi nei, a te manu kōrii e kōrii mai nei i tēnei ata. A Te Akau Wareoka i tū ai te tuatahi ki tērā atu taha o te paepae, ā, ko Tūrama Arawira nō Te Awa Tupua o Wanganui, ā, e kōrero ana mō ngā hononga ki waenganui, ā, i ngā kāhui maunga e oa mā. Ko Mo'i Āpau, ā, te kōrero whakamutunga mō tēnei taha. Ā, mō tērā atu taa, ā, pūmau tō noo e Taranaki maunga. Ā, pūmau te mau, ehara ko te pene, ehara ko te pepa, te hainatanga o tēnei, ā, mea te ruruku pūtake rongo, engari ki roto i ō koutou ake ngākau. Ā, kei te oti ngā mahi ki roto i, ā, Te Ikaroa a Māui, ā, ki roto i te ware rā, ka tahuri tātou ki tētehi waiata mā koutou, he whakanui ana i a tātou, ā, ō tātou maunga ko haruru ana.